«Ты и я, Хакасия». Баннеры с таким слоганом появились на улицах Абакана. Сегодня стало известно, в чём их смысл. С 1 августа в республике стартует полиформатный конкурс, призванный отразить экологический, культурный и национальный колорит нашего региона. Подробности у Натальи Гармашовой. Города и сёла, люди, в них живущие, уникальная природа, памятники археологии, культуры и традиции — всё это хакасская земля. Если не хватает времени любоваться окружающими красотами в реальности, сделать это можно через призму фотографий, рисунков, художественной литературы. И такая возможность уже скоро появится у каждого жителя региона. 1 августа стартует проект «Ты и я, Хакасия», который организует Экологическая палата. Он призван объединить на электронной платформе творческих людей, которые в художественной форме расскажут читателям и зрителям о республике в самых разных гранях. При этом сами авторы работ будут состязаться между собой в трёх конкурсах. Первый — написание прозаических произведений о природе. Они могут быть самые разные, там, да, от какого-то фельетона, комедии, комедии положений до какого-то серьёзного созерцательного такого вот произведения, может быть, там, с философским уклоном. Но это не обязательно, если мы пишем о природе, это не обязательно формат там Пришвина, там, Виталия Бианки. Хотелось бы раскрыть характеры, какие-то вот интересные моменты, которые бы зацепили читателя. Авторами произведений могут стать люди разного возраста и профессии. Работы будут приниматься до 30 сентября, затем их оценит квалифицированная комиссия. Лучшие рассказы и повести войдут в книгу, издать которую планируется до конца года. Следующие два конкурса в рамках проекта — фотографий и детских рисунков. Их также следует посвятить многогранному колориту республики. Работы принимаются до 1 сентября. Уже сейчас доступна так промо-версия нашей электронной площадки. Предполагаем размещение там медиаресурсов. Это онлайн-концерты, возможно, какие-то, может быть, записи наших музыкантов, наших народных сказителей. И этот раздел станет ещё одной творческой, но уже не конкурсной вкладкой сайта, сформируют которую тоже сами жители республики. Финалы состязаний планируется подводить поэтапно по мере их завершения. Познакомиться со всеми работами можно будет в течение года на сайте проекта, а в перспективе планируется их публикация. Наталья Гармашова, Игорь Брюханов, «Вести Хакасия».